Ahora el doble como los Twinkie, que es el examen de este lado, One Stop Touch, es Twinkie, que es el. Este lado, One Stop Touch, es Twinkie. Gratis, Víctor, gratis. Ja loomulikult näitab otsepilti Eesti televisioon. Mina ei laseks aplausi vaibada Saku Suurel, kuidas meile meeldib võitja. Viktor Kroon muidugi esitab oma võidulaulu kohe uuesti. See on Eesti laul 2019 esikoht, lugu Storm.